Asesiadau canllaw i ofalwyr. Rhywun sy'n gofalu am rhywun ac sydd ddim yn cael ei talu amdano yw gofalwr. Gall y gofalwr fod yn aelod o'r teulu, ffrind neu helpwr arall sy'n gofalu am blentyn neu berson sy'n sâl, hen neu yn anabl. Os ydych chi'n ofalwr, efallai y bydd gennych hawl i gael cymorth ychwanegol gan leoedd fel eich cyngor lleol. Er mwyn helpu eich cyngor lleol i sefydlu'r math o gymorth y gallai fod ei angen arnoch, byddent yn gofyn i chi a'r bobl yr rydych yn gofalu amdanynt fynd drwy asesiad. Dyma'r gyfraith. Mae asesiad yn edrych i weld pa help ychwanegol gall fod arnoch chi ei angen. Nid yw asesiad yn edrych i weld sut neu pam rydych chi'n gofalu. I gael mwy o wybodaeth am asesiadau yn ystod y coronavirus, ewch i'n gwefan. Mae'r ddolen yn y blwch disgrifio. Felly, pwy sydd angen asesiad a beth sydd yn digwydd yn ystod un? Gallwch gael asesiad os ydych chi'n gofalu am rywun sydd yn anabl, sâl, mewn oed, neu sydd â chyflwr iechyd meddwl. Mae'n gyflwr iechyd meddwl pan nad ydych chi'n teimlo'n dda yn eich meddwl a'ch meddyliau. Mae problemau iechyd meddwl yn bethau fel iselder, teimlo'n llawn hunan amheuaeth a thristwch, gorbryder, teimlo'n bryderus neu nerfus. Dementia, cyflwr sy'n effeithio ar yr ymenydd. Mae pobl yn cael problemau gyda'r cof ac yn gallu bod yn ddryslyd. Yn gyffredinol, mae'n effeithio ar bobl hŷn. Dylai'r cyngor gynnig asesiad i chi, ond os nad ydyn nhw, dylech ofyn am un. Yn ystod yr asesiad, byddent yn gofyn cwestiynau i chi i benderfynu a oes angen help arnoch. Byddwch yn onest, dwedwch wrthyn nhw sut beth yw gofalu ac os ydych chi'n hapus ei wneud. Efallai y bydd y cyngor yn eich asesu chi a'r person rydych chi'n gofalu amdano ar yr un pryd. Os mae dyma'r hyn yr ydych chi a'r person rydych chi'n gofalu amdano eisiau. Paratoi am asesiad. Cyn asesiad, meddyliwch pa gymorth ychwanegol y gallai fod ei angen arnoch a sut mae gofalu'n effeithio ar eich bywyd. Er enghraifft, awn effeithio ar eich iechyd? Awn cymryd llawer amser? Awn gwneud eich bywyd yn anodd? Awn eich rwystro rhag gwneud pethau eraill yr hoffech i'w wneud? Meddyliwch hefyd am bethau rydych chi'n ei gwneud ar gyfer y person rydych chi'n gofalu amdano. Er enghraifft, ydych chi yn helpu o gwmpas y tŷ, yn ei helpu gyda meddyginiaethau, yn ei helpu i ymolchi neu wisgo, yn ei helpu nhw ag arian, yn siopa ar ei cyfer, yn ei helpu ag unrhyw broblemau iechyd, yn byw gyda nhw, yn cael help gan unrhyw un arall. Pa gymorth y gallwch chi gael? Efallai na chewch gymorth ychwanegol gan y cyngor, ond dylent rhoi cyngor i chi o hyd am bethau fel sut i gael cefnogaeth wrth law, sut i gael help gydag arian, sut i atal problemau rhag gweithygu, sut i gael help i bobl arall. Dylent hefyd rhoi gwybod i chi beth sy'n digwydd nesaf. Os byddwch chi yn cael cymorth ychwanegol, bydd y cyngor yn ysgrifennu cynllun cymor ar eich cyfer. Efallai y bydd y cyngor yn eich helpu drwy darparu gwasanaethau neu drwy roi arian i chi ar gyfer gwasanaethau. Efallai y byddent yn cynnig gwasanaethau i chi am ddim, neu os oes rhaid iddynt godi tal arnoch, byddent yn gwirio'n gyntaf faint y gallwch chi fforddio ei dalu. Dyma rai o'r pethau y gallai'r cyngor helpu gyda nhw. Costau trafnidiaeth. Costau i gael ffôn neu gyfrifiadur. Help o amgylch y tŷ. Pethau a fydd yn helpu eich lles. Mae lles yn golygu bod person yn hapus, yn iach ac yn gyfforddus gyda'i fywyd ar hyn y maent yn ei wneud. Gallai'r cyngor hefyd helpu person rydych chi'n gofalu amdano. Efallai y byddent yn gwneud newidiadau i gartref person anabl fel gosod rheiliau bach. Darparu gofal ychwanegol mwyn i chi cael seibiant.
darparu pethau fel prydiau bwyd, cludiant a gwasanaeth golchi dillad. I gael rhagor o wybodaeth am asesiadau gofalwyr, dilynwch y ddolen ar y sgrin i'r fideo nesaf, neu cysylltwch â ni. Mae'n manylion yn y blwch disgrifiad, a pheidiwch ag anghofio hoffi'r fideo hwn ac i danysgrifio i'n sianel YouTube.